Чыл азах меетке чағдабысты. Тоғыс салтарын идіп, пу наада Таштыпта аал хонии тоғынҷыларын аарлап честеділер. Пу кӱнде аймахта 62 крестьян-фермер хонии тоғынча. Килкім пірігістердең тізең «Нива» ла азахта тур халған. Халғанҷы 5 чыл аразына крестьян хоныхтары паза сӧбіре фермалары тилиріне республика программазы хоостыра 30 миллион салковай пиріл парған. Тамах ӧскірері алғыпчатханын, мал-хус саны ӧсчеткенін паза анаң даа пасха чидіглерні санға алза, Таштып аймааның аал хонии устанызы пӱӱл республикада пастағы орында пол парды. Прай абылтыр ина, мал саны 19600, точно анда. Пу інек мал саны чының, аттар анда 2500-ча. Анаң хустар піс тутчабыс анда 16 муңҷа. Анаң пістің пар пу оғыс хойлар анда. Хырыҷыларға пу чыл уғаа сидік полды. Чайғы ізіг паза хуруғ полған сылтаанда от чахсы сыхпаан, тамах таа ӧс полбин салған. Андағ даа полза, механизаторлар тӱзімніг тоғыс кӧзіткеннер. Андрей Тактенаков сенажха 4300 тонна кӧк от саап салған. Александр Тороков 3500 тонна тамах алған. Хар чабыс кӧп ал полғабыс. Ол комбайннаң ӱс-тӧрт хати можно больше аларға. Ну, ещё хайди пір потрава пол парған. Ааллар ибіре чатхан хыралардаң тамах чахсы алылары паза чазыларда от сабылары мал хадарчызының тоғызынаң палғалыстығ. Хайзы аалларда пу сурығ уғаа сидік пӧгілче. Чыланнығ аалдағы чонның малы тізең часхыдаң кӱске читіре ізестіг холларға пиріл парадыр. Геннадий Такмашев Таштып аймаанда иң чахсы мал хадарҷылары санында адалған. Любой погодада, наңмыр полза, ну, ураганда полза, ема, ама ваны піс хадарчабыс. И оларны ортых пірдее пирбинчебіс. Хадыва, хадыва, иртеннең сығара ирге тунҷа, 8 час тунҷа, и анаң ибізе апарыбыс. Ема, анаң анда встречать кізілер итче малларны, кӧрліп алча, прай нимес маллар, анаң киріп, анаң ибізе нанмарзың. Тынын, анаң тынынчазың. Пайрамда ідӧк інек сағҷаңнарны, мал имҷілерін, агрономнарны паза олардаң даа пасха тоғынҷыларны аарлап улуғлааннар. Істеніс ветераннары хайығ чох халбааннар ох. Оларның санында Клара Чебочакова, Пыдырах аал чуртағҷызы. Ол тынағға сыхханҷа інектер саған. Ферма изел парыбысхан. Ачырғаныстығ. Ну, ам фермерлер пасталча, прай мал тут, ниме итіп, тоғыс пирчелер кізілерге. Анзы мынаң мындар мағаттығ полар, чонға тоғыс пар полар. Таштып аймаандағы аал хонии тоғынҷыларына орындағы культура туразының артисттері уғаа чапсых ойын кӧзіт пиргеннер.